Fi di bod yn aros ers oes am yr eiliad hyn. Fiw Cian o Los Blancos, ni yma yng Nghryngedown yn recordo'r can World Cup, Cwpan y Byd, sorry, Ysbreg. Na dangos chi gwydd y band nawr. Right, Tony Gwyn Rosa. Pwy yw hoff chwaraewr Cymru ti eriod? Erioed. Conor Roberts. Pathetic. Right, pwy tîm ti gynogi? Y tîm gwr yn y byd. Cadydd, lovely. Right, o'n i dewi. Pwy tîm ti gynogi? Pwy tîm Lerpwl. Tîm Saesneg. Pwy yw hoff chwaraewr Cymru ti? Beth? Robbie and Shaw. Good choice. Good choice. O'n i'n obsessed efo yn fach, so yeah. Good choice. Hwn yw Coffee Boy, Emyr. Pwy tîm ti gefnogi, Emyr? Abertawe. Abertawe, yn bach yn shade, dwi'n mynd offi edrych ar y camera. Sorry. A pwy hoff chwaraewr Cymru ti? Ever. Billy Meredith. Billy Meredith. A real fan. A real fan. A real fan. A wedyn, Osian ar y drums, drum yn hyn. Pwy ti gefnogi? Everton. Tîm Saesneg a pwy yw hoff chwaraewr Cymraeg ti? Cymru ti? Neville Southall neu Vinnie Jones. Neville Southall neu Vinnie Jones. Two giants of the game. Dim Vinnie Jones. Dim Vinnie Jones. Ni fel arfer yn step gyntaf cael drums lawr. So mae pawb yn wario fel band. Ni chwarae tan bod ni wedi cael take da. Gyda'r sort of pace iawn. Am y can ys y teimlad. Unwaith mae drums lawr wedyn, ni'n mynd yn unigol wedyn yn rhoi'r bass a wedyn y tracks a guitars. Mae Chris yn neud bach o magic sound engineering stuff a ni'n rhoi vocals lawr y ben hwnna wedyn. A wedyn mae fe'n neud y hyd a lledrith a neud y mixo i gyd. A wedyn mastro ar ôl hwnna wedyn. Dwi'n edrych mlaen at fwyaf. Sy'n fod yn rhan o dde. Dwi'n wastad yn watch, mae'n cael watch o'r cyfnod fyna. Ond mae'n wastad wedi bod kind of just trial watch o games da a watch o gymaint o'n gallu, ond nawr bydd rhaid tu ôl yna. So dwi'n edrych mlaen i'w bod jyst bod yn rhan. Mae'n fy nod gwylio am sy'n nadolig, ond gwylio fy nghydydd gobeithio bydd, chos mae'n credu bydd pawb, bron fe o bobl yma, chos bod mor anodd i gyrraedd, so credu bydd o wlad o ddinas i gyd bwrl amdano, so ie. Wel, na ni. Wedi cwpla diwrnod i ddyn hwnna fe. Cut. Yn newydd gorffen roi'r gitar hwnna the track o'r la. O'n i'n neud eddi. Sorry. Absolutely disgusting. Trio bod yn professional o hwnna beth fi'n goffi gweithio da. Just i gorffen diwrnod i ddyn, Gwyn newydd gorffen roi'r gitar o'r la lawr ar y track. Nôl mewn fori wedyn am bach o mixo a roi'r lleisiau lawr. Mae heddi ar yr ail diwrnod y recordo yn tŷ Chrissy. Mae Gwyn a Dewn yn rhoi vocals lawr. A ni'n hapus iawn. Is i ar rhyw website i gweithio mas exactly faint o dyddiau sydd wedi bod ers i ni chwarae'n y World Cup yn 1958 a pryd bydd game cyntaf. So na siwr dath y geiriau yna ar dechrau cyntaf. So dath y syniad kind of mas o unman, wedyn nes i demo really rubbish a anfon ei Gwyn a fi'n cymryd rhywbeth na dath Gwyn draw a roi guitars lawr wedyn. Ie. Mae'r gand yn un o'r. The rest is history. Ie. I am Chris Jenkins. I have been working with Los Blancos for far too long. How long has it been? 2017.
Is that long enough? Yeah. 2000. Current tradition of working with Westphalian bands. No, yeah, so yeah, 5 years. But it's been, we had the COVID in between all that shit anyway. No, so. What kind of band Los Blancos to work with? Oh, amazingly good. I mean, I'll be honest with you, I can't speak bad of any bands. I've been lucky, super lucky with bands. But I have kind of like gelled with you and Papa Arall as friends. You know, they don't invite me out anywhere. You know, but no, and it's the same as the Brinsky as well. It was just mostly Westphalian bands apart from Papa Arall. But no, they're nice guys. I mean, that's the best thing I can say for any band is when you look forward to working with them. And no, it's been good. They've worked on their time. The timekeeping's amazing. Ems, ironically, always turns up half an hour early, now, literally early, and Gwyn's almost on time. So it's been a revelation the last year. But it's been good fun, you know. It's they're good guys, you know. Good guys. Bricsen, #1! Trydydd yn ydych chi weld ni o'n i'n recordo y gan, a wedyn ni yma hyn o'n gôl yng Nghaerdydd yn ffilmo'r fideo. So, ie, mwynhewch. Ni jyst yn cael bach o footage o'n i'n chwarae pel drod nawr, chwarae five a side. A wedyn mynd bach ni'n mynd i ffilmo ni'n trial greu cwbl o goals enwog Cymru o'r gorffennol. Any decent footballers? Dim o gwbl. Dylen ni'n meddwl hwnna cyn wneud y fideo yma. Mae dan ni gêm eitha intense ar un o bryd rhwng boes Los Blancos o Ellis a un ffrindiau arall. Mae cwbl o good goals i mynd mewn. Mae'r safon yn eitha da ar un o bryd, so Pam i ti do fan hyn ddim ar fi ddim yn cael, fi ddim yn digon da ar un o bryd yr o'r sôn, so fi'n credu bod fi'n gobeithio gai mlaen i gael cwbl o goals a bach o kick-about, so ddim cweit haven't made the cut, ddim yn gweud, so gawn ni weld os gai mlaen, ond na ma... Go on, Osh! Action! Ni yma bar i wneud y shot olaf y music video Under the Lights. Ni yma bar i wneud shot olaf y music video, so ni'n cweud siŵr beth sy'n mynd mlaen eto, ond mae'r gwiriadus eto lan tu ôl ni. Diolch yn fawr am dilyn ni rownd a am dilyn yn y broses. Gwiliwch y fideo, os chi moyn. Joiwch cwpan y byd a Come on Cymru. Come on Cymru! Come on Cymru! Gofain, mynd o'n cadw'n ffri, 2 miliwn y bobl yn sefyll yn dal.